Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita malam tu enggau sitak dikuasa Kaunsil Pemansang Bintulu, BDA, deka dikerembaika nyentuk ke Tatau enggau Sebauh. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah nya deka ngemuntangka pengawa perintah negeri nambahka agi agenda pemansang nyengkaum pengawa berumah. Kan kawasan BDA. Kalau BDA mage nya dekat Bintulu aja si masuk Tatau dan Sebauh. Jadi kita nak membesarkan boundary BDA kita termasuklah Sebauh dan juga Tatau under BDA jurisdiction. In other words, we can plan Bintulu right up to the border that is Bau and Tatau. That will give space for us to design our housing facility. Iya bejaku munyi nya rambau pengerami nerima pengabang Taun Baru China 2024 begulai enggau Parti Demokratik Progresif, PDP, di Dewan Suarah Bintulu kena Hari Minggu. Sama datai ngabang Menteri Dagang Temuai Seni enggau Budaya Datuk Seri Tiong King Sing, Menteri Industri Pemakai, Komuniti enggau Pemansang Wilayah Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Menteri Pengangkut Sungai enggau Tasik Datuk Henry Harry Jinep, Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Datuk Dr. Penguang Manggil, Kaban Parlimen Baram Datuk Anyi Ngau, Kaban Kaunsil Negeri Adun Tanjung Batu Johnny Pang Leong Mee serta ke bukai. Kelimpah hari nya, Premier Sarawak nerangka sekeda projek diatu benung dilanggur enggau ditungkap ungkup Bintulu. Iya madah nya nyengkau ngerawang nangga kemena. Sebenarnya sekarang kita buat kajian di mana kita akan membina wave breaker. Dan kalau kita bina wave breaker, kita terpaksa dredging di Kuala Kemena. Jadi tuan-tuan sabarlah. Sini sudah masuk dalam rancangan, hanya kita mencari dana daripada negeri sendirilah. Kalau Tiong dapat minta KL, lebih baik lagi. Ngenang perkara bukai, Premier Sarawak madah pengawak ngambil penyangkai kapal Bintulu. Hari Perintah Besar dekat nyungkak ngau ngerancak kagi industri kapal di Sarawak. Kok ya pengawaknya dekat ngasuh atau pengawak penyangkai kapal Bintulu diadu jadi penyangkai kapal negeri lalu disungkak jadi hub pengangkut di rantau Asia. Kok ya negeri itu mega bisi pemansut metanol ke diatu dikena industri kapal ngau meri penguntung besar ngagai negeri itu. Ini akan membolehkan kita merancangkan pembangunan yang ada hubung kait dengan the new era. Sebab kapal sekarang tidak menggunakan minyak. Mereka menggunakan metanol. Kita ada metanol. Jadi disebabkan oleh bahan tenaga kita yang ada, maka bunkering facility will come to Sarawak, particularly Bintulu. Dulu arinya lebuh berjaku Datuk Seri Tiong Madah Upis Menteri ya dekat beranda dengan Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif dengan Seni Pemerindang Sarawak bak pengawak ngemansang ke sekedak ndur di negeri itu nyengkaum di Selangau jadi palan dagang temuai baru di negeri itu. There is a few places is very good can open according to the grassroots can open turn into a tourism area. Like waterfall in the Selangau there, what I understand, have one. Plus Sibu have others. So maybe coming after Chinese New Year, I sit down together with YB Dato Sri Karim. We discuss together and see what is the best. Federal and state can work together to achieve this. Udahnya berita pasal Sarawak nyadi negeri ketiga pemadu mayuh ngerikod kes berjamah ruang bilik pengudah Selangor enggau Kedah ke ngerikod 473 kes taun yang tadi. Menteri Pemansang Indu Ruang Bilik Enggau Komuniti, Datuk Seri Nancy Shukri madah, tajak penyampau kes dirikod bisik kusut 24.2% dibanding 2022, tanya ukai perkara ke mana laban Sarawak agi bak penduduk ketiga penanggul berjamah ruang bilik. Tanggungjawab membanteras keganasan terhadap wanita bukan hanya terletak di bahu kerajaan semata-mata. Sebaliknya, merupakan tanggungjawab bersama yang harus dipikul oleh semua pihak, termasuklah masyarakat setempat. Jadi oleh itu, penubuhan skuad waja merupakan langkah positif ke arah membangunkan kolaborasi yang baik antara kerajaan dan masyarakat untuk mengatasi isu keganasan terhadap wanita. Kesedaran dan pemahaman mengenai isu ini penting untuk memastikan keharmonian dan kesejahteraan masyarakat tercapai. Ia berjaga bunyinya lebuh pengawal berjadi ke program Semarak Skuad Waja Negeri Sarawak 2024 ditu kena hari 6. Ia kemegak Kaban Parlimen Santubong madah, Batang Tuju nubuh ke skuad Waja tahun 2021 nang nyadi raban kenyaga komuniti engau nyadi first responder lebuh bisik penanggul sosial kelimpah nyau pemansang sosial engau negap ke komuniti ke bisik pengasih ngau penyiru. Jadi skuad waja juga bertindak sebagai sumber rujukan untuk masyarakat dalam menangani keganasan terhadap wanita dan membantu mangsa merujuk kes kepada pihak berwajib serta mendapatkan bantuan profesional. Dulu harinya, Dato' Sri Nancy udah nguluk program Randau Ruai Besusai ke diberi nama Bala Pemesai Ngau Induk Begulai ngau tua Kaban Mendam Kaunsil Induk Ruang Bilik menua ianya Dato' Dr. Rashidah Bolhassan ngau Datin Sri Angeline Ujang kengenang pasal pengawak negap ke orang induk dalam pengawaknya di Tuai Menua tu. Sama datai Chairman Kaunsil Peranak Engau Pemansang Ruang Bilik Menua LPPKN, Datuk Seri Rohani Abdul Karim, Tuai Direktor Upis Pemansang Induk JPW, Dr. Wan Nur Ibtisam Wan Ismail, Tuai Direktor LPPKN Abdul Syukur Abdullah, Engau Direktor Institut Sosial Malaysia ISM Dr. Faridah Awang. Seraya berita Ari Serikai. Sapit Menteri Pengeraja Asal Ngepemuruan Rampak Menua Kemegak Kabam Parlimen Serikai, Dato' Sri Huang Tiong Si udah ngabang serimbai Tahun Baru Cina TBC 2024 di Ngelingi Serikai kena hari 5. Ia megak terima kasih ngagai semua tuai bilik kendur yang ngabang seharinya begulai ngerabam Palan Servis Serimbai TBC 2024. Koya pengerami TBC diintu ngo cukup rica serta pengaga kelimpah negut ke kaul antara diri sebilik kejarang bertemu kelebih hagi sidak ke gawak jauh bak menua orang. Ia madah Komisi Sekolah Kepanjai ndong ngintu pengerami tu megak merik peluang ngagai komuniti Cina pulai ke menua ngelimpang ke diri begulai ngo diri sebilik. Kelimpah hari komuniti Cina, ku ia, raban bangsa bukai megak ngena awak komisi hari besar tu sama ngabang ngagai pengerami nerima pengabang ngambil sama berami. Ia madah tajak berbida budaya ngau agama perkaranya nak nekur raban bangsa bukai sama ngerami Tahun Baru Cina sekali tu. Peninju profesional Ari Sarawak, Diolonel McDelon Bong, udah menuku ke diri masuk pekit tinju dunia WBC Asia. Nya berindi ari pemujur ya ngerikod pemutus bedu 5757 5757 5758 lebuh bermain bak kategori featherweight 57.2 kg ngelaban peninju ari Bangladesh Resatul Muhammad Sajin di Kamal Atatupak Banani Dhaka malam tadi. Nurun berbitis bak kelang menua orang ke dilaban hendak ngasuh dia lonal atau ke tapak agi di Kangau Kilat Boy negeri lebuh ia lancat nung buat Resatul. Taja pia sukung teguh penyukung tuai rumah meri peransang ngagai Resatul ngetanka diri nyentuk ke idar kepenudi lalu mai pemutus bedu tauka majority draw. Taja pia asa tang Dialonel lebuh dirandau kena hari Minggu tetap tepantup ati laban mujur masuk WBC Asia ke deka diatur bulan April tu sekali ke di Singapura tauka Sarawak. Seraya Presiden Serakup Tinju Negeri Sarawak, Sabah, Datuk Rahman Lariwoo lebuh dirandau kena hari Minggu tetap tepantup ati menda pemujur Dialonel bulih slot dalam WBC taja semina bedu aja ba main nya. Nya alai iya meri terima kasih ngagai Opis Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak betuai ke Menteri iya Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Kaunsil Lumba Sarawak, SSC, Kaunsil Lumba Negeri Sarawak, MSNS, Salcra sereta raban pemelanja ke udah nyukung enggau meri peransang ke ngasuh Dialonel ulih nurun bepekit sekali tu. Iya ngarapka Sabah ulih nempa mayuh agi peninju profesional baka Dialonel seraya madah ke bisi niat mai Sarawak nyadi champion penuh ba Sukma 2024 Ogos tu. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu bulai ngau aku Debbie. Berita ke silik agi tau daripada nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube. Sebedau ngujung ke Buletin Ukas, arang sama menda pengericah pengerami nerima pengabang Tahun Baru Cina 2024 begulai ngau Parti Demokratik Progresif PDP di Dewan Suarah Bintulu kena hari Minggu. Ukas #SaluranInformasiRakyat.